Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Хӑтлӑ тата хӑрушлӑхсӑр шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленесси чи ҫивӗч ыйту. Ӑна ҫӗршыв правительстви те, республикӑри вӗрентекенсем те сӳтсе яваҫҫӗ. Хулара ҫеҫ мар, ялсенче те кино каҫне республикӑра анлӑ ирттерме палӑртнӑ. Кӑна культура министрӗ Владимир Мединский те палӑртрӗ. Халӑх хисепӗ. Шупашкар аталанӑвне пирӗн ӗҫтешсем те тӳпе хываҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 14 миллион ытла ача парта хушшине ларӗ. Пӗрремӗш класа каякансем пӗлтӗрхинчен 10% ытларах. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине паян регион ертӳҫисем Ольга Голодец вице-премьер ирттернӗ видеоселекторта сӳтсе яврӗҫ. Демографи лару-тӑрӑвӗ ҫӗнӗ шкулсем тума хистет. Ҫакӑ мӗнпур регионшӑн чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусен шутӗнче пулмалла, терӗ правительство председателӗн ҫумӗ. Кулленхи тепӗр ҫивӗч ыйту вара – ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ. Республикӑри мӗнпур шкулта полицие чӗнмелли ятарлӑ тӳмесем пур, пушар сигнализацийӗ ӗҫлет. Халӗ видеосӑнав хатӗрӗсем те вырнаҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов пӗлтернӗ тӑрӑх, шкулсемпе ача сачӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та комиссин чылай чухне ыйтусем ҫук. Паянхи куна пилӗк шкула йышӑнман и пӗр садик йышӑнмасӑр юлнӑ. Вӗсенче халь ремонтсем пыраҫҫӗ. Ремонт спортзалсенче и туалетсенче ремонтсем тӑваҫҫӗ. Ытларах эпир апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли пӳлӗмсене, то есть пищеблоксене тӗрӗслерӗмӗр. Вӗсем пирӗн пурте хатӗр, вӗсене эпир йышӑннӑ. Пищеблоксенче ҫӗнӗ оборудованисем пирӗн пур. Ачасен 98 проценчӗ шкулта вӗри апат ҫиет. Ку кӑтарту кашни ҫул ӳсет. Учебниксемпе тивӗҫтерессипе те йывӑрлӑхсем ҫук. Ларура вӗрентекенсен шалӑвне президент указӗсемпе килӗшӳллӗн тӳлемеллине те палӑртрӗҫ. Вӑл экономикӑри вӑтам шалупа тан пулмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Чӑваш Ене паян Раҫҫей Патшалӑх Думин вӗрентӳ комитечӗн председателӗ Вячеслав Никонов килсе ҫитрӗ. Кун йӗркине вӑл республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнинчен пуҫларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2016 ҫулта вӗрентӳ тытӑмне республикӑн пӗрлештернӗ бюджетӗнчен 14 миллиард та 758 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 3% ытларах терӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин вӗренӳ комитечӗн председателӗ Вячеслав Никонов Чӑваш Республикин сӑн-сӑпачӗ улшӑннине, вӗрентӳ тытӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Вячеслав Никонов Шупашкарти пӗлӳ ҫурчӗсенчи педагогсемпе те тӗл пулчӗ. Вӗрентекенсен ӗҫ условине, ачасен пӗлӳ шайне лайӑхлатмалли майсене тишкерчӗҫ вӗсем. Вячеслав Никонов хӑй те преподаватель пулнӑ май вӗрентӳ ӗҫӗнчи йывӑрлӑхсемпе ҫитменлӗхсене лайӑх пӗлет. Вӑл 1978 ҫултан пуҫласа паянхи кунччен Мускаври Ломоносов ячӗллӗ университетра студентсене вӗрентет. Ачасем пирӗн пуласлӑх. Ҫавӑнпа та вӗсене вӗренме тивӗҫлӗ условисем туса памалла. Пухӑннисем пирвай чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗрне, аслӑ шкулсенче бюджет вырӑнӗсене чакарнине сӳтсе яврӗҫ. Вячеслав Никонов малашне кун пекки пулмӗ терӗ. Кӑҫал вӑтам шкул пӗтернисен 57 процентне бюджет вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланни пысӑк ӗҫсем тума хистет. Юлашки виҫӗ ҫулта Раҫҫейре пӗр миллион ҫурӑ ачана садикре вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ шкулсем тӑвасси те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Кӑҫал ҫӗршыври регионсенче 92 шкул хута яма палӑртнӑ. Чӑваш Енре ҫитес ҫулсенче 32 пӗлӳ ҫурчӗ уҫӑлмалла, терӗ Раҫҫей Патшалӑх Думин вӗрентӳ комитечӗн председателӗ Вячеслав Никонов. Хӑш-пӗр шкулсенче автобуссем кивелнӗ. Хӑшӗсенче вара вӗсем ҫитмеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри вӗренӳ заведенийӗсене 16 ҫӗнӗ шкул автобусӗ килсе ҫитмелле. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ректорӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, шкулсенче вӗрентекенсем ҫитменни те йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ытларахӑшӗ вӗсенчен тивӗҫлӗ канурисем терӗ. Тин ӗҫлеме пуҫлакансен шалӑвӗ пӗчӗк пулнӑран ҫамрӑксем ку профессирен пӑрӑнаҫҫӗ. Владимир Иванов ҫамрӑксем ӗҫлес кӑмӑл пултӑр тесен тӗрлӗ программӑсем йӗркелеме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Хальхи ачасем парта хушшине ларичченех вулама-ҫырма вӗренеҫҫӗ, ҫавӑнпа та паян пӗлӳ шайне ача садӗнчи майсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫак шухӑша Вячеслав Никонов Шупашкарти саккӑрмӗш ача сачӗпе паллашнӑ май ҫирӗплетрӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта ача сачӗсем ачасене программӑпа Раҫҫейре миллион ҫурӑ ачана шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтернӗ. Шупашкарта ҫеҫ 16 ача пахчи хута кайнӑ. Ҫав шутра Гладков урамӗпе вырнаҫнӑ садик те. Кунта 400 ытла шӑпӑрлан ҫӳрет. Садикӑн кашни пӳлӗмӗнче видеосӑнав ӗҫлет. Тӗпеле кӗрсенех ачасем кунӗпе мӗнпе апатланнине ятарлӑ экран ҫинче пӑхма май пур. Мӗн пӗчӗкрен ачасем сывӑ пурнӑҫ йӗркипе, спортпа, ют чӗлхесемпе тата профессисен тӗнчипе паллашаҫҫӗ. Пирӗн ача садӗнче ачасене. Аталанас енӗпе тӗрлӗ условисем пур. Тӗслӗхрен, соляная шахта, ЛФК урокӗсем, бассейн, гидромассажная, столяр мастерскойӗнче ачасем тӗрлӗ ӗҫ профессисемпе паллашаҫҫӗ тата ал ӗҫ тума вӗренеҫҫӗ. Унта вӗсене выляма питӗ килӗшет. Пур ачасем те ӗҫ ӳссен ӗҫ професси илесшӗн. Тата вӗсене строитель професси килӗшет. Вячеслав Никонов садике пӑхса ҫаврӑннӑ май кунти условисемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Ку питӗ пысӑк ӗҫ. Малашне Раҫҫейре 3 ҫултан кӗҫӗн ачасене те садике ҫӳреме майсем тума тӗллев лартнӑ, ҫирӗплетрӗ Раҫҫей Федерацийӗн Вӗрентӳ комитечӗн председателӗ. Садикпе юнашарах 1100 ача йышӑнма пултаракан ҫӗнӗ шкул ҫӗкленет. Строительство ӗҫӗсем ирӗн-каҫӑн пыраҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн кӗҫӗн, вӑтам тата аслӑ класра вӗренекенсем уйрӑм блоксенче пулӗҫ. Тӑватӑ хутлӑ шкулпа ҫумӑнах икӗ спортзаллӑ тата бассейнлӑ спорткомплекс, стадион пулӗ. Федераци программипе республикӑра ҫитес вун ҫулта 30 шкул ҫӗклемелле. Вӗсенчен виҫҫӗмӗш пайӗ тӗп хулара пулӗ. Ҫакӑн пек майпа шкулсенчи иккӗмӗш сменӑна пӗтересшӗн, палӑртрӗ Вячеслав Никонов. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Республикӑри вӗрентекенсем вара паян хӑйсен пӗлӗвне ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Вӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн ирттерекен педканашлӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Конференцие уҫнӑ май Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Светлана Петрова вӗрентӳ тытӑмне правительство шайӗнче пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Бюджетӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне вӗрентӳ тытӑмне аталантарма яни те ҫакнах ҫирӗплетет. Ку вара бюджет тӑкакӗсен чи пысӑк статйи шутланать. Юлашки ҫулсенче уйрӑмах вӗрентӗвӗн мӗнпур шайӗнчи учрежденисене модернизацилессипе курӑмлӑ ӗҫсем туса ирттерни палӑрать. 2025 ҫулччен хута ямалли 32 шкулта пурӗ 16 пин ача пӗлӳ илме пултарӗ. Конференцисемпе олимпиадӑсене хутшӑнса вӗренекенсем республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче час-часах малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Апла пулин те вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсен кӑтартӑвӗсене пӗтӗмӗшле илсен начар мар пулин те математика предмечӗпе кӑҫал тӑххӑрмӗш класра вӗренсе тухакансен 17 проценчӗ экзамен тытайман. Ҫавӑнпа та Светлана Петрова ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче математика предметне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ. Районсенче уйрӑмах ҫамрӑк кадрсем ҫитменни вӗрентӳ тытӑмне ура хурать терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мӗнпур педагога ҫывхарса килекен уявпа саламланӑ май кашни ача пурнӑҫра ӑнӑҫлӑ ӗлкӗрсе пырасси вӗрентекенрен нумай килнине асӑнчӗ. Чӑнахах та эсир питӗ нумай ӗҫлетӗр. Эпир халь пултӑмӑр тӗрлӗ тӗслӗ шкулсенче, пӑхрӑмӑр, калаҫрӑмӑр сирӗнпе. Пӗр сӑмахпа калас пулсассӑн, хам енчен сире тав тӑвасшӑн, хӑвӑр ӗҫе яваплӑха туйса, хӑвӑр пултарулӑха, маттурлӑха, пӗтӗм чуна, чӗрене ачасене вӗренме хунӑшӑн вӗсем паянхи куна хӑйсен пурнӑҫӗнче лайӑх ӗҫ вырӑнӗ тупса, йӗркеллӗ ҫирӗп ҫемье йӗркелесе ярса малалла пирӗн Раҫҫей ҫӗршывне те, Чӑваш Республикине те аталантарасса эпӗ хыттӑн шанса тӑратӑп. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе педагогсен конференцийӗнче чи тивӗҫлисене патшалӑх наградисем парса чысларӗҫ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ ята виҫӗ ҫын тивӗҫрӗ. Вӗсенчен пӗри Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа вӑтам шкулӗнче 20 ытла ҫул ӗҫлекен Ираида Павлова пулчӗ. Ку ӗнтӗ вӑл пӗччен ӗҫленипе пулнӑ тесе калас килмест манӑн. Ҫак ӗҫ вӑл мана ӗнтӗ чыс туни, вӑл вӗрентекенсемпе пӗрле килӗштерсе, юнашар тӑрса, юнашар тӑрса килӗштерсе ӗҫленинчен те килет. Ачасене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Чыс туни ӗнтӗ вӑл тата малалла та хавхалантарать, тата малалла питӗ хавхаланса ӗҫлес килет, тата та вӗрентес килет. Ытти темӑсем патне куҫатпӑр. Ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 2000 яхӑн лапамра кино каҫӗ иртӗ. Раҫҫей культура министрӗ Владимир Мединский пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак акцие Краснодар тӑрӑхӗ, Киров облаҫӗ тата Чӑваш Республики уйрӑмах хастар хутшӑнӗҫ. Чӑваш Енре ҫак кун 120 пултарулӑх лапамӗ ӗҫлӗ. Вӑл шутра кинотеатрсем, культура ҫурчӗсем, библиотекӑсем. Кунта кино кунӗнче тӳлевсӗрех фильмсем курма май пулӗ. Программӑра виҫӗ картина, «Смешарики. Легенда о золотом драконе», «Легенда номер 17», «Батальон» фильмсем. Вӗсене сасӑлав ирттерсе палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех пултарулӑх каҫӗсем, вӑйӑсем, куравсем пулӗҫ. Юлашки вӑхӑтра ялта пурӑнакансене те пахалӑхлӑ фильмсем курма майсем туса парас тӗллевпе сахал мар ӗҫленӗ. Пӗлтӗр ял кинофестивалӗ проектпа килӗшӳллӗн киномобильсем ялсене ҫитрӗҫ. Кӑҫал вара архив фондӗнче упранакан илемлӗ фильмсене культура ҫуртӗнче ҫеҫ мар, ялти пӗр-пӗр урамра е хирте те кӑтартма май пулӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пултарулӑх проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмелли грантсенчен пӗрне Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ тивӗҫнӗ. Грант укҫин ытларах пайӗ. экран, вӗрсе хӑпартмалли экран илме каять. Кун пек экран пирӗн республикӑра ҫук, ку таранччен пулман, ҫавӑнпа та питӗ кирлӗ тесе шутлатпӑр ҫакӑн пек экран. Мӗншӗн тесен ку экран урамра кӑтартма питӗ меллӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫарӑвӗпе кӑҫал саккӑрмӗш хут халӑх хисепӗ конкурс иртрӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан унта хутшӑнакансен йышӗ нумайланнӑ, 130-а ҫитнӗ. Халӑх хисепне тивӗҫнӗ ҫынсене 14 номинацире чысларӗҫ. Халӑх хисепӗ конкурсра предприятисене, общество пӗрлешӗвӗсене, хула пурнӑҫне лайӑхлатма тӑрӑшакан ҫынсене палӑртаҫҫӗ. Чунпа ватӑлман ветерансем, чӑн-чӑн хуҫа, тӑван ҫӑлкуҫсем, пуласлӑха паян тӑватпӑр тата ытти номинацире виҫшер ҫӗнтерӳҫӗ пулӗ. Пурӗ пӗрле тӗрлӗ ҫулта 600 ытла лауреата чысланӑ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов халӑх хисепӗ паллӑпа Ҫулталӑк ҫынни номинацире Денис Кириллова чысларӗ. Вӑл Шупашкарти пляжра путакан ачасене ҫӑлнӑ, шывран кӑларса пӗрремӗш пулӑшу панӑ. Пӗтӗм чуна ачасене паратӑп номинацире 61-мӗш шкулти ашшӗ-амӑш комитечӗн председателӗ тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн редакторӗ Галина Титарчук мала тухрӗ. Вӑл чӗрӗ ҫыру проекта пуҫарса яраканскер иккен. Шкул ачисемпе паллӑ вырӑнсенче сӑн ӳкерсе ҫӗршывӑн тӗрлӗ хулинчи шкулсене ярса парать. Лешсем те хирӗҫ хуравлаҫҫӗ. Пуҫтарӑннӑ ӳкерчӗксенчен пуян та интереслӗ альбомсем хатӗрлеҫҫӗ. Тӑван ҫӑлкуҫсем статуэткӑна пирӗн ӗҫтеш, телевиденипе радиовещани патшалӑх компанийӗн шеф-редакторӗ Ольга Петрова тивӗҫрӗ. Унӑн «Чебоксарские адреса» программине кашниех чӑтӑмсӑр кӗтет. Тележурналист хулари ҫуртсен историйӗпе паллаштарать. Ҫакӑнта пурӑннӑ паллӑ ҫынсене те аса илтерет. Маҫтӑр ылтӑн алӑллӑ номинацире Шупашкарти гражданла оборонӑпа чрезвычайлӑ лару-тӑру управленийӗн ӗҫченӗ Юрий Семенов ҫӗнтерчӗ. Вӑл 913 хутчен шырав ӗҫӗсене хутшӑннӑ, 735 ҫынна ҫӑлнӑ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ халӑхпа влаҫа ҫыхӑнтарасси. Раҫҫейри халӑх фрончӗн регионти уйрӑмне туса хунӑранпа виҫӗ ҫул ҫитрӗ. Хӑйсен ҫак тапхӑрти ӗҫне вӗсем сӑнӳкерчӗксен куравӗпе пӗтӗмлетрӗҫ. Юлашки виҫӗ ҫулта халӑх фрончӗ ҫынсене канӑҫсӑрлантаракан чылай ыйтӑва татса пама пултарчӗ. Ҫӗршыв Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗсемпе сӗнӗвӗсене еплерех пурнӑҫланине тӗрӗслесе республикӑн чылай кӗтесӗнче пулчӗҫ вӗсем. Бюджет укҫине еплерех тӑкаклаҫҫӗ, авариллӗ ҫурт-йӗртен ҫӗннине куҫарас ӗҫ республикӑра мӗнле пурнӑҫланать. Ҫул хушшинче, эп шутлап, Чӑвашри халӑх фрончӗ вӑл ура ҫине тӑчӗ тесе. Мӗншӗн тесен эпир чӑваш пурнӑҫӗнчи пӗтӗм ҫӗре ҫитетпӗр ӗнтӗ. Ӑҫта темскерле кӑлтӑксем пур, ҫавна тӳрлетмелле тесе кунта куравра курӑнать, мӗнле ҫитӗнӳсем пурри те. Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри хастарӗсем чӑннипех те хӗрӳ ӗҫлеҫҫӗ. Курава тӑратнӑ сӑнӳкерчӗксем ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ те. Тӑван ҫӗршывшӑн тӑрӑшасси, ӑна мала яма талпӑнас тӗллев малта пулмалла теҫҫӗ ку юхӑмра тӑрӑшакансем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.